Matko. Kurwa, ładny bajero. Ja. Dentysta. Ale co, bo on jak zapnie, patrz, 2 koła mu ciągną z przodu. No. Dentysta nie pójdzie, a odkleję je. Teraz A to kurwa, łańcuch też odklei. jak nie to na wkładzie? Idzie. Ładnie siada. Nie patrzy na Google. Tu nie kurwa. Tym tak ledwie, nie? No przechuj ty.